JSMP konsidera desizaun tribunál nian ba Arnolfo Teves loke dalan ba nasaun Timor-Leste atu sai knook ba kriminozu sira husi nasaun seluk iha futuru. Foin lalais ne'e tribunál deside hodi la halo estradisaun ba kazu Arnolfo Teves nian, tanba Konstituisaun RDTL la fó dalan ba pena de morte, no Timor-Leste mós hola parte iha membru Organizasaun Nasoins Unidas ne'ebé respeita konvensaun sira. Peskizadór legál JSMP husu tribunál atu analiza didi'ak tanba desizaun ne'e loke dalan ema husi nasaun seluk atu halo hanesan ne'e iha futuru, tanba justisa Timor-Leste nian rasik mak loke dalan. Buat ne'ebé ami entende husi desizaun ne'e tanba ita-nia Konstituisaun, artigu 35, maka fó dalan ba juís sira atu la estradita ka la haruka fila señór ne'e, bazeia ba avaliasaun ka apresiasaun ba informasaun faktus sira ne'ebé aprezenta ba tribunál husi ninia advogadu sira, ekipa advogadu sira. Ne'ebé iha kazu ne'e, ita-nia Konstituisaun garante prinsípiu sira kona-ba protesaun ba direitus umanus. Tanba, por ezemplu, iha Konstituisaun artigu 35 dehan katak labele halo estradisaun tanba motivasaun polítika, tanba motivu polítiku. Ita la hatene se señór Teves ne'e, Arnold Teves ne'e, iha nia rain, nia envolve iha buat ruma ka, krime ruma ka, ou buat ruma liga ho nia atividade polítiku nian. Segundu, ita-nia Konstituisaun mós bandu atu haruka fila ema ba rai ne'ebé maka husu, rai orijen ne'e, kuandu iha sira-nia rain aplika pena prizaun, pena morte ou pena prizaun perpétua. Entaun, ita-nia Konstituisaun bandu. Embora ida-ne'e bele iha preokupasaun seluk katak Timor aban-bainrua bele sai hanesan fatin ba ema kriminozu potensiál seluk bele halai mai subar iha Timor. Tanba sira hatene katak Timor nia lei, Konstituisaun garante protesaun ba aspetu direitus umanus ne'ebé ema barak aban-bainrua sei buka dalan atu haree lakunas ka oportunidade hanesan ne'e bele mai subar hotu, embora sira halo krime iha sira-nia rain. Entaun, tanba ne'e mak tribunál tenke avalia se iha ne'ebá ne'e nia halo duni tanba atividade movimentu polítika, atividade atu defende direitu polítika, direitus umanus, mak nia halai sai ka keta envolve iha kazu sira, krime ka omisídiu sira ne'ebé halakon ema seluk nia vida ka komete kazu transnational crime sira ka ou hanesan korrupsaun, tráfiku umanu, mas depois nia halai mai subar ita-nia rain, tanba ita-nia sistema fó fatin atu proteje sira. Ne'e preokupasaun sériu ida. Liuliu tanba ita-nia sistema kontrolu iha fronteira sira-ne'e frájil tebes, ema bele tama husi fronteira, bele tama husi aeroportu. Ida-ne'e aban-bainrua ema tama tiha mak fó katak ne'e problema iha nia rain. Entaun, nia mai tiha ne'e ita labele haruka fila tanba ita-nia Konstituisaun garante protesaun ida ba ema sira ne'ebé iha nia rain nia sistema justisa la kompativel ho ita-nia nian. Foin lalais ne'e, Ministru Justisa hateten Timor-Leste sei hola parte iha membru permanente ba ASEAN, tanba ne'e Governu Timor-Leste sei kontakta Embaixada Timor-Leste nian iha Filipina atu hato'o hela pozisaun husi Governu Timor-Leste nian kona-ba fujitivu Arnolfo Teves nian ne'ebé tribunál deside hodi la halo estradisaun. José Mendes, Lamberto da Silva, GMN.